guys, hari ini aku pengen cobain dari mama aku ini krim yang dipakai malam sama pagi ya. Langsung aja kita buka. Nah ini udah dibuka sih, tapi aku udah selesai jadi aku nggak rekam. Oke langsung aja kita rekam. Oke sudah nyampe, aku bisa buka. Kita langsung aja kita pakai. Ntar aku mau kucing rambut dulu. Oke guys, udah langsung aja kita pakai. Saya belum masak bareng ya, Roy. Udah master nih bos. Ntar langsung aja kita pakai. Nah, ntar. Oke guys. Langsung aja kita ratain. Ntar. Ini selesai dipakai guys. Dan langsung aja kita taruh ke tempatnya lagi. Bye, thanks for watching. Jadi bye bye.